Ntate Maine. Ntate Motau. Ke sa tswa fumana molaetsa hona jwale. Ntate Motau. Ore momamedi ntate thuso wa ka monna o ntheketse koloi e ntle e ke tsamang ka yona. Empa ntho a yentseng o ikentse di-tracker kore ya ntsheba o ntsheba le founung ya hae mo ke tsamayang teng le hore e o kae e etsa ke re lwan letsatsi le letsatsi re bua ntho eno hore hobaneng o mpha koloi ha o qetile on tracker o tsamaya o sheba hore na ke tsamaya kae ke eme jwang ke hobaneng ha o etsa jwalo o no mphelang koloi ena why ibile o tsholo lo ngotsa ka swa hore why o ile wa nthekela mpho e a tlo ntracker Ntate Motau Lenyalo le tlakata ba ya lerato kena re tsamayeng tatwa mme lerato le tshitleile hodima o tshepana hallelujah mo botshepe bo le siyo go hlanto tse tshwanang le tsena hallelujah o ba o mo reketse mpho a thea sempho ke slageitere Maine slageitere o mo reketse slageitere o dula a tšheile koko ke kopa ke bue jwalo ka monna wa Mosotho o ntsa re ha ka wela fela yes Maine mo reketse ntwereng ha ka wela fela koloi ha kana ema le ha le batho ba dumedisang o sa founa re emetseng eme o ba ni eme mo hallelujah o ba ni koloi ena e tshwanetse eme hae magulong a mata le mano la magulong o seng ha ka jeno le a kutu le ama dipelo tse ngata ke bona o seng ha ka jeno ka leihlo la moya go na le ba batlang go kena lenyalo empa ke bona ditila pele se batlang go tswa ka lenyalo o bane ba nagana gore ke mo boiketlo bo leng teng empa go na le ba fumanang ga sona kaofela go na le ba fumanang gore boiketlo ga boyo ntate Motau a ke re shebe taba ena ya lenyalo le lerato hallelujah potso ya ha e rena re bua kae ka manyalong a rona kore malapeng monna o lokela hore a bue ka mosadi o lokela hore a bue kae mo mamedi mo rona ntate re qabangwa ke tšhelete ha mphile tšhelete a ya tlamea o fela obane ha e fela ke tla jwetswa ka moo ke badileng ka teng ka degree tsa ka tseno tse senang molemo o tla ntjwetsa hore ke nana hore ha ke ruteile ke betere ntho tseno ka o fela jwale hobane ha ka mpha itsinyana a ya tlamea o fela tšhelete ntate Motau bothata ke bona bono re tshwanetse le ke re nke dikgato tse tharo ntumelle nna le momamedi seng re ke re nke dikgato tse tharo re khutlele morao potsong e o e botsiseng gore na re bua eng yena e petelletseng ke kgoloditseng yes yena e sang gore botsitso bo be tsio yena e re amogang thabo ke ntho ena e re e buang e etsang ntate Motau ye mong a shebe kwana ba bua eng ka manyalong ntate Motau a ke re khutlele morao mme a re khutlela morao a re ke re shebe lerato pele a re sheba lerato le na le mefuta e ka bang e robedi kaofela le mofuta wa pele kona o robitsang eros e le lerato la dikamano kampong ntate Motau ha o sa batlo sebedisa lentswe eros o ka sebedisa lentswe la senyesemane erotic ntate wa ka bua lena ke lerato la dikamano empa neng ha se lona fela re na le lerato la boena lerato le tsotellang lerato le utlwelang bohloko leo re re bitsang philia empa re na le lerato le leng hape le bitswang storge e leng lerato la lelapa le motswadi a ratang ngwana ka lona le ntate Motau ke ratang kgaitsedi ya ka lona empa ne go na le lerato lo ke la ka tsang gore ke mpe ke tlole ana a mang re ska ra bua ka mania ludisi re ska ra bua ntate Motau ka pragma re bua ka agape e le lerato le felletseng lerato lo ke keng wa gona gore ntate Motau o le measure
kapo le be se kale gore na le kai jole ha re ratana ka tsela yo re kekeng ra khona ho toloka buima ba le rato ha re ratana ka tsela yo re kekeng ra khona ho mejara le rato la rona ha re ratana me le rato la rona le sa hokelletswa dintho ha re ratana me le rato la rona le ananela seo re leng sona ha re na bothata ha re na bothata mpa le rato le hokelleditsweng dintho date motho ha rate wena o rata dintho tseo a o neileng sona ke ka ho motho ya nang le lerato le hokelleditsweng dinthong o fetoha lekgoba la hae hobane dintho tsa hae mohlang di felang le lerato le lona le ya fela ka pontwa ya kana ke ka ho momamedi eno a itseng ha ke newa tjhelete ena e a lebela tshwanetse sebetse jwang o mo neelang tjhelete hobane mme o tseba ditlhoko tsa ka tlung ka mona amen o tla thiba ka mona a ntate Motau dumellana le nna hona le bomme ba phelang ha bohloko wa tseba o newa R200 a tshwanetse ya qete kgwedi ha tsebe na reke phofu ka eng a reke motlakase ka eng go patalwe rente ka eng bana ba je eng bana ba kere eng ntate a nke skapini ka eng empa ne o tawa go letsatsi le be le dikele empa ne mmeno ha tsebe na etseng jwale ntate Motau ha re ka ra utlwisisa pele na lerato na le hloka eng lerato le tsebe maemo ha wa thuto ntate wa ka e mong momamedi a re ngolletseng ka di-WhatsApp tse kenang ho wena mono di kene le kwano mona o re rona re abangwa ke ntho tse makatsang ntate wa ka hona jwale ke pregnant mme o na le mantswe ya mabe a sebedisang hore mpa yena ke ya motho o ke neng ke utlwana le yena ha kholo yena hore ke ngwana ka gore ke ngwana hae ka re bua ntho eo ntate ka tlong gore ke kgathetse ko roa ka hore jwalo ka ke le mmeleng jwalo ke motho wa ka wa pele ke dula le yena ntate haraji wallahi ntate Motau ntate no yena nka hore wa bogulela empa o bua nnete o shapaola molekano wa hae poulelo ya nnete ke ba batsang e tshireletsang hobane jwale yena o nahana ha etsa jwalo o pepesa lerato la hae mothenyane ha pepetse lerato la hae o shaba pelo ya molekano wa hae hobane o jwetsa molekano wa hae dintho tse le mohloko le bua eng re bua gore a ko di bule maile yes ke ntho le bua pele o e bua ntate Motau mohlomong o senga ka jono lena a re ke re bue mantswe yana pele o bua ntho mang kapa mang a go e bue ho wena pele o e utlwena e tla o tshwara jwang o re maine phete ke kopa ke ntate Motau re ke re phete ke Lenyalo 101 o senga ka jeno a go e phete ke miskolo ntweo ke miskolo ke kopa ke phone pele o ka wa bua e bua ho wena pele o tsana yo tshwara jwang hai ba yo sa tshware hantle ska ba e bua ha yo tshwara hantle e bue ntate Motau re qetana re bua empa re sa bue le rona tshwanetse ke re bue le rona pele ka tlung ka mona re tshwanetse ntate Motau ke shebile nako mo e leng teng ha re na nako ya o bua tswelo pele ha re na nako ya o bua ka tshego ha re na nako ya o bua phunyelletso lenaneo lena ha le qala hona le taba e hlokolotse o ile ngwa ama ya thapelo maine le ka tlung ka mona ha re rapele mmo ntate ha re rapelane ntho re tsebang fela ke o batla diphoso na di kae ha o ka wa fumana diphoso ha o sanka le ha morena e nyenyane o tshella dipikere o sonka 16 pounds
o shebe re na o ka etsa ntlhela diphoso a di le teng di tshwanetse di hlaolwe momamedi nkutlwisise lenaneo la magolong re tshwanetse ka tlong re ke re bue lerato o qetetse neng ntate Motau e ntse le 101 lenyalo o qetetse neng o bua love yes o bua lerato ka tlong go babatsa molekane wa gago mo bolella ka mo wa le mo tshekate le bala dintho tse etsang o qetetse neng le hore ha phehile dijo o ko mo bolelle hore he wa tla wa pheha monate mme ke a leboha o qetetse neng hore o mo hopotse mohlangola le santshane le lelekisana o le kwana mawatle o qetetse neng o bua le yena taba tse monate ntate Motau tsona dintho tseo tse nyane ya moruti wa ke dintho tse bolokang lenyalo le hlamaseha tsona dintho tseo tsa mafounelana hore hela e ka re nka dosha mosebetsi wa tseba ka tsela eo ko hopotseng ka yona o na o sa hopola o na ntho tse kekeng ka di bua lenaneo la magolo nakong ore a ka qoqe fela re hey wa tsa e ka re nka docha ka tla ho wena ba utlwa taba o dosha mosebetsi hey Maine man ntate Motau hobane wa tseba ha o dosha hore o bapala ka mosebetsi empa nna wa tseba e ka re nka dosha Maine ka dosha ka nyenyelepa ka tlahae ho wena jwale o bosobo wa dintho tse dintseng kekeng ka dintoloka ntate Motau ke bua ka bo di-7 colors so ka wena bosobo wa ka dintho tse kgolo hore ke a kgolwa ke fitla hae mona ke tla fumana ntate Motau nkeke ka etela momamedi ha e qetela o qetetse neng hey qetetse neng mo romela fela molaetsa o tseba ntate Motau lerato re etsa ka re ke ntho e thata ha una ntho e bonolo jwalo ka lerato ntho lerato le batlang le batla o behelle bohlajana ba hao ka thoko lerato le batla o behelle ho tseba ha hao ka thoko eba o dumella phallo ya lerato ho wena o tlo utlwe lerato ha le usisiya ntate Motau re bua le manyalo ka jeno lena ha o ka wa dumella hore o bue lerato ka tlong bua lona fela bua ntho tse ntle bua ntho tse kgolo wa tseba ntate Motau ha o bua ntho tse kgolo ntho tse ntle o ntse o aha o tshepana ka tsela e kgethehileng le ha molekane wa hao a tswa mosebetsing kapo a tswa kae le ha sa sebetse ha tla una le ntse mo utlwisitse mohloko o a tseba na o lo bua le mang le pele molekane wa hae a bua matshidiso ho yena ha qala be a le tsona ha le hetlella hae a mo hulela fubeng sa hae amen o tlantshana mo imetse iqhibidia yes ke tloa ho yena ntate Motau ba mmolella re wa tseba keng o ska ba kgathatseha hore na hona le batho ba sa o rateng nna ke a o rata amen hore na ba itseng ha ke kgathalle wena wa ka ntate Motau o bua eng ka tlung ka mona jale o tla bua ntho tsa di-ex ka tlung ka mo ke eng ex yona ena ntate Maine hanyane fela o ntshwarele ntate Thuso ke a qabana le molekane wa ka hona ntho re kgonang ho ibua ha ke phomole molekane wa ka o phapiswa ke di-profile pictures ko re bua ntho ya di-profile mehlaena hore ho etsala jwang ha o rokentse profile ya bonye wa re ke ba khotsi ha o rokentse profile ya bo ntate ha tshele ha ona ntho re buang e betere le molekane wa ka re bua ntho tsa di-profile pictures modimo ha e khona ba ntate Motau nga ke re botse molomo wa Jehova ke shebile nako mo ilente a ko utlwe ntho tse ka janelwa ko re ka malapeng he batho ha e khona Maine profile pic a go be butle hey monna so tlokwana a go re ke re bue taba profile pic ke ntsona ntho tse ha e khona bana ha e khotsofatse molekane wa go sa di profile pic o a khona hala re ska bana le profile pic amen ke kera abanya ke ntho tse ka ntseo
gore ba a kontšwetse ntate Maine ba kene lenyalong ba le ka tlong ba tlo qabangwa gore mehlena ho bua ka profile picture ntate o tšhintšhile o kentse na o tšhintšhile o kentse o tšhintšhile o kentse basadi ba apereng dintho fela o tšhintšhile o kentse ba apereng di-g go sane o sa itšhintšhile o kentse ausi a tlangsang di-shoto o itšhintšhile o hlaise ausi a kentse bodisi fela banna a kgona ke monna wa eng a ntseng a kenya ntho tse jalo a re ye bebeng diprofobe ya kgaolo ke ya bohlano diprophobia kgaolo ke ya bohlano ntate Motaung diprophobia 5 ke kopa re ke re shebe temana ya 15 re theowe le yona ha ke re shebe yona 15 ena o ne metsi a sekoti seo o se tšhikileng metsi a phalla meding ya sediba seo ileng sa hao ntate Motaung temana ena ka bo yona fela e tibile haholo eya ntate o re ha ngola Solomon o re o nwe metsi a sekoti seo o se tšhikileng o tseba ha o ka nwa metsi a sediba seo se tšhikileng ntate Motaung ha o na ntho e bitswang alternative yes o re ha o ka wa ja panana fela ha o tsebe apole na jwang hallelujah ha o ka nwa metsi a sediba sena fela o kgotsofalla ho amen ha una metsi a sediba sena ha una papiso kapo comparison amen o so jalo re o nwe metsi a sediba seo wena o se tšhikile metsi a phalla medi ya meding ya sediba sa hao yes ha ka tore nna didiba tsa hao di ka kollela sebakeng jwang melatswana ya tsona e ka phallela mabaleng a motsena 17 ere e be le ruo la hao nno yes eng ka wena di ba seno ke sa hao le mo tate Motaung wa utlwa gore na o potetse jwang Solomon wow Solomon ntate gore e be le ruo la hao le mo o ska wa di kopanela ngotse mone bebele o ska di kopanela le mang kapa mang e be le ruo la hao notse o se ke wa di kopanela le ba bang sediba sa hao se ke se hlonolofane sediba sa hao se ke se hlonolofane o thabele mosadi wa botjha ba hao thabele mosadi wa botjha ba hao ya ratehang jwalo ka khama ha tsela pele re ya kgahlehang jwalo ka tshepe ha ikatere sefuba sa hae se nne se o kgodise ka mehla sefuba sa hae se nne se o kgodise ka mehla ntate Motaung ha re ka ra seba temana ena ya phela ra imaneha maboteng a rona jwale ntate Motaung ha iske ya ba ka lehlakoreng le leleng lerato la hae le o thabise pelo ya hao ka ditshutso ntate Motaung lerato la hae o tswa ha e bue ka matlotlo ha e bue ka tšhelete hallelujah e re lerato la hae lo thabise ka ditshutso ke o na le mohlampa o le senkileng ka utlwa bua mantswe a mang a tibileng ntate Motaung phuthong ya Efese kgaolo ke ya bohlano temana ke 20 a nang le metso e mmedi o re ikokobetseng e molemo le ntse le tshaba Kriste amen temana ya 22 re lona basadi le ikokobetse ka tlasa banna ba lona jalo ka ha le ikokobetsa ho morena gobane monna ke hlooho ya mosadi ke rata o ya temaneng ya 20 a nang le metso e 5 ke shebile makoma e leng teng e re lona banna ratang basadi ba lona jalo ntate Motaung ha o mo rata o mo etsetsa tsohle amen ha mo rata wa mo boulella ka lerato ntate Motaung ke ena SMS e kena ha e kena e re nna wa haka ha ke re ke ntsha maikutlo a ka ha batho ibile o batla 20,000 ya hae ya mahadi aibo ha ke le utlwe ntho tse re di utlwang jwale monna heso motho a se thepa ha rekwe mahadi ke kanamelo ya mpho e o e newang oh yes mahadi ha o reke ntate Motaung ke e mong wa baruti ba reng mahadi ha se price yes empa ke kanamelo ya seo se newang batswadi ba hae ba mo hodisitse
batswadi ba ba mo etseditse tsohle ntate Motaung ye ngwe WhatsApp re he ha bui mahasaka ha bui ha a mote ya mosadi a man o bua hore tsena sa hao o mo batla o di tshela o le ena ya motšhini kore o di loetse ntate Motaung bane lentswe la hae le a hlaba kore le sebile le entse ntho ka re nrusi ka ditseneng ke nonyana e bulang e hweleditse letsatsi le ene reng wa ha le ratela yona le bohloko ntate Motaung re bua eng ka malapeng re bua eng manyalong a rona momamedi lenaneo la makgulo le re bua lerato o tlhobone bua thabo o tlhobone bua kahleho o tlhobone ha molekane wa hao ntate Motaung nako tse ding ha balekane ba rona ba tswela pele ho na le ba bang ba tshwareyang hampe yes ke ka molekane wa hao ha tswela pele wena boleng ba hao bo a theoha ke boleng ba hao a bo theohe opa matsoho re ke a leboha mme tswela pele opa matsoho re ntate ke a leboha tswela pele le bana ba rona re bue ka tsao di ba bona a re ke re dule fatshe re ra le ntho tse kgolo re bue thabo re bue nyakallo ka mora le naneo lena e mong le e mong ntate Motaung ya lenyalo la hae le ne le reketla a khutlele molekano ha ya re ke kopa tshwarelo ke entse phoso ntate ka dibitso la morena Jesu re a leboha re rute o bua dintho tse ntle ka o fetisisa re bue pelo ya hao Jehova manyalong a rona re bue lerato le senang dintho tse ho keleditseng ho lona lerato le hlwekileng ntate mo le mo ka sheno lena ntate ka dibitso la morena Jesu Kriste re budulella hore ho yena a bue dintho tse ntle fela ka dibitso la morena Jesu Kriste amen